twamanya gwanza gokora kwere twamanya guchaka buya Ono bune chire gaiga kukakonya gutwara kina okango bigete kwere ndense kanga ise kwa bigete naki gose na bechi kobwateka una bono orocho bwatire abone togochora chinene korwo twatiga chinke okay uise korigereria insu echi nchiri kwa ndegeka bono chibwate metinye bere ne nus oike metinye eye ne insu bwate kilo 2 okori bono igokonyora nga kwaye barire metinyi kwamanyire yaikire ngana iga bono gekero gocha ku harvest chance ku harvest buya etakericha kore metinye ne kwamanya ku harvest bono basi bone nyama lakini esi bono iganta nyama norochega iga bakoroka nga white meat bari banchete chinsu inkie tofauti ye chinsu echichire ase pond na chiri chinde chikorusikwa se gototabe ne nyanja okay chinsu echiga igo chiri chinsu chiri chinchenu njibwate bochafu amachale ma ni maita sakoro nendagira ngochia ni maite ndagira ngochia chinsu chiri ase nyanja igo chikori bochafu obonge igo chinsu egento ngwachira chinsu sianka igo nchitugete manyite ndagira chikori na macha gocho manyite ngana amasafi kogera chiri oranyore none egento giagwete imese sensa chinde karutume gose kagume ka chiarire bona egokorusi egokorie ndagera nsa chindo oranyora marwere korwo lakini echiga chibwati marwere okay ne chinsu chitugeire nka igo chigwansa mono kobwe ensu etugeire roche gose rueta ase nyanja igegwo yego ansa mono kobwerie nyanja ngie kwera ngoteba igo chindagire yerosiri igerosi na science igebwate chi quality mbali mbali igensu egekori igeko test buya na inde yakina bwangu na kigo se to kwanira epondi ya unga kyogocha kwa maintain ubusafi ororo kera chinsu na chiro chigwata wanchitagete oxygen tonya no bochafu bocho irororo nabakonyanga chakule maintenance ya cleanness okay igo nkorende binte binge birutume buna bono iga at least yo moraria wanekere guni kwa rusiti bitumari ebitume biga bia bekire riogo eguni eye mocha ni eguma igo ekemiko eri eriogo ririe bituma na bego ita chinsu echi nkorenda nde binte bibe mbibera ngensa okay isa chindo sibio ngosegone chiombe gwasibi epambo basibiri basiara macha ansa chino ene ntonye emeche ma na bakrichi akure ninde ndete sana obosabi korusie goteye kogume endani yekero na harvestiri yakoriro mwaka ngochiande na rusie esikie gotokere ime okoba bunere iga na bakonyo esikie ya bosaiga for innocent buna bona barabana baendelea kwaruka na bongo chana rusia macha yonsipi na rusie esikie yonsipi na beka macha maibona marabu na maya gochaka buya na ine kero mwaka ngonye sibiya kero mwaka ugo sibi bona kero mwaka ngo sibiya lakini kera after metenye ne chinsu chire metenye kwa harvesting bona sense bana boigo ensemonere korkonga outlets ado metenga no bwento gutware outlet outlet nere ina ali bunoroche in case ya macha igakoru mona igakoru asembura nimbwate overflow yetangieri nera gocha etansa ne na ya koru egesimainde nara yagenderete gocha iga in case ya mache emburetu enyinge overflow yichoriga amacha nabwata sokera egento ndane timono kero kia se ndani na mache kogesa mache no genderete kogesa oxygen lakini kogicha to misi ya macha yako soa ya outlet ne misi ya outlet yare ne ya macha ga ichora nyora sa sokera okay na se ndani una bono tote venga macha ya ba marapu sekerenga ki nse chinchi gukina amacha ya kerache njiti kale yege kabagi antonye kaka ke okoba ngise go siara manga gunsa ensu yenyu ya be affected igongo siara no bongaini yako genda bike kogenda amacha ya chita kwanyora nchu kirabere green okay ntobwato obwoyo bwechingoko obwato obwoyo bwechiombe buna bono obwoyo buri bwa biogas ekerongo nyebuja guchimogondo nabonko umora ane peiria ya mama still yenye ndagire yechingoko yechinsu nabono iga ekero gochaka korosi chinsu echigochituga bagotanga nubonete kwanyora gose kibikoro kwibimanu bye chinsu ebimanu niyo gocha kwabigora ko okay ebimanu ebiga litangani na ariko rusia fisheries fisheries chinsu chigotokorora ntobwa chinsu chitariko sara kanya marine gosererie
fisheries nere ta department ya fisheries ngo tukabana chinsu enkorosi bali chi fingerprints wana kro bono no mono to kwenda twagora kurwa ekero twarusiri chinsu chiri kisia torenta techi chitari koiborana igo chigokina bwangu bone pati embe chinsu china chitengarusi kururongo egatoka ngango iborana chire chikaba chinyinge ma consumption yendagire kaba igoro bono nchigokina lakini ndege ntugiate kegankonya ngaenda na fisheries wakanga chinkonye mad fish chirema nchirema sarasini bono chinkonye chigana chikulima nu biri chinsu chianyorire bikorie bimwana ye chinsu echi egera chinsu echi chikine chinyore ndagira chikine nchi chikobuchama ndo chikwa vest osendimo nje kwa vest limo bono bono na consumption ye ndagira chikulia let's say per month ne engani kinonyare ko estimate okay una bono iga 20 kg nabo chikoli wiki ibere kilo 20 go chikoli wiki ibere kilo 20 yeye igo konyegora agento buna 800 mpaka 1000 korengana ne company ase wiki echibere o akendagire chiriete metienyene ekero gochikoni chinsu echiga nabo konya stirio bwate faita nene mono bono endagire yege kogera chinsu echiakina bwango nchi chikokine nga kintambe chikogoite ndagire nyinge ekero kogore ndagire riero na aba science ige kogera chiakina bwango wachigochioni bwango nchi chikorie ndagira kosoji tuko mwako mogima ochikonya chia ko misiri mbu yanchi ndagire yendonge chikina semiti nyene nchirusi ororo ngoni na ndi chake chinde kono konya ngoro si faitere nyinge kobwaliri nkoro si ndagi ngochi ndagire yaroko wata chinso chirema echire chinyinge for now ne chinyinge so ekero bwate size bune ye ndani chinswire ngarafu chibonita ko bamai esa isiye chinsi nyinge kabisa chibwena ko 250 lakini bone kero chinsire ma nchietane timia ikona we shikare ko ura na oxygen chikora na oxygen chaura ne ndagera ekaro korengania okorosia endani okotuga chinsu no butugibonde obuwa obwechingoko obwechiombe obuya bwe ndani mborubi obo ebe korengani wano butugibwe chingoko okay chinsu echirera isi korenda chinsu echibuna chire igana bonda aitie matukata tontanye kubeke ndagera ma lakini wachiko survive lakini ngise gotuga ngoko nyiri na ritukeri mendagera na beta bekerigena igo chinsu nkororanga oborendi bwaye borera isi kobwa chingoko kogera nendagera yoko koruta iga kwagenda lakini chingoko njibwate gase nyinge njinite te out of monitoring igo chinsu chirochio unachimenyeta mache imiga kugichorenda mache okisinie to keisaine okay nendagera ochie na bochigenderete gukina nchibwe kaini chingoko macha iga gabo flow in constantly okay macha iga nyaseteti ndire nkoigorera chamange lakini bone kerari igo minute ngana bali igo continuous lakini aise kwenda anse ndore ngachire inse sana gosekera kyo mugaso mosya ndore nga ya geria macha ya keire mono igo nkonya igorera bona chamange ige eleve ya macha nerere ngia kago etani igora igo bona aetania itimini singe mbure ise gotwa igo konyora macha ya etire igo nakike kora ntigeta alagwa ensi embulera atmusia banonyore nga macha nabwata sakobera na ende jitake tubo kendo ntitake takaberera is it possible nyore nga iga nchiyo chichi to chiari kiora ikiriringera okay chinsu ntitake tia sekiriri chinsu ntitake ta somugaso buda bono ndagire naruta kanga bone chikali muina ali asomugaso okay chinsu ntitake to mugaso bona bono urigere chinyinge chirali iga ndagire ya chirenta okay asenchera ya bene bono mwancho mutekere na bego murigeri orochenga ensemo ya fish farming osekoro endani ase achinsu chire nigo chigenderete gokoria buya kabisa karo korigeria charuterwe ndagera gari chatumire gakone lakini asenchera ya bene korwa kebaso farm nigo bakorete ntokorwa nga mixed farming nigo bagosimeka nigo bagotuga
elio okwegendereria ase obogima obo tomenyete igo korwa asende ndengetinga tigambutorere gabo ase goikana ende nsemo yende ndiyamana ndaba nsugo tunene Mira te gutuma ko na mache ma ne liere logo ne le igoro ne le go sa upaka nyomba lakini bono gaita kirinje ndete 10,000 liters yenye ile se nyombe kwa bestia macha okay ebintu bune bina taro mondo que ta cansa presa ngoche inte
aya bono ngo korosia ndagira ndi tank kera macha yembura agotonya ase nyomba yokunyagacha inse kwa magupanda mugaka nara ari keumbu okoranga ne kapa kiaro sitiga shigaria begete akoro kumasamo kali masega na rama nyiki masega utabuga tikwerende masega ni chombe choka chomba bugate uri gotenke gati masega nke gati oino yoke umbungo gotere asako chigari chia chitene niriga sikorara orakaga ngane ground lakini etangiere ekeangasi na geche miaka 20 maji takomobora yani macha ibuo yatari gotonya nsi none ndonyo chionsi pia bwate tinsi machinsa ni faktia mwako yanga ogeti mono ekina kindengera nyetari wese ichi lakini ndengera tikokora tiga bono liriri ndagire ya chiari kurwanirira